Hello guys, welcome to my back Yamson Tawi YouTube channel. Pini nanglitum aphan ako best na video nangpaklang pon thupo, lake nanglitum thumbnail best tame nanglitum kelang pon chini-iklo kopi a-video si nanglitum aphan paklang ponji ma ke. Lasi itum Facebook pen ke itum poisa income me pu ke nanglitum chini-iklo madu sitame. Bonsitame Facebook page kosonsi open nangji ma, nanglitum kosonsi account create nangji ma, labang ke nanglitum aphan madu sitame nangjirpo nangjirpi sitame nangphan nangtum aphan nangthan-ik ke. Kethek atum do pusitame nangtum aphan than he lasi. Nangtum kechek pen kejut lagi nangtum koson pensi Facebook page create ji ma, Facebook account lasi. Nangtum bangso topic abang nangtum kechek pen kejut lagi lo te nangtum angton pensi chini-ik lapo lapen ke nangtum jongsi neli channel akimi si kevang lang pute please pen neli channel abang subscribe tha lapen ke bell icon bell icon nanglitum neli video akimi upload nangtum aphrangsi ketheklongji aphan lasi. Nanglitum jongsi langmesen bangso video langmesen pute please pen neli comment section along pachini tha pen ke like abang nanglitum tengne dari like berek tha lapen ke neli channel abang subscribe abang pilo lasi please pen nangli jirpo jirpi aphan sitame nang share pi tha lasi please pen choningri lo lasi to. Itum mobile screen along bang thunon lasi itum pangcheng ponlo na video abang. Nangtum aphrangsi labang ke nangtum Facebook abang nangtum open nangji, bangso Facebook nangtum official Facebook sa, Facebook sitame lapen ke la Facebook Lite abang sitame me, bangso Facebook Lite abang nangtum aphan nangpaklang ponpo. Facebook Lite abang nangtum dak open lo pute nangtum aphrangsi la interface nangklangji, interface lasonsi nangklangji nangtum lo, interface lason nangklang lo pute nangtum la right corner nangtum la tinta option do, tinta option labang ber nangtum la Facebook page along open-ik non, nangtum la create page along nangtum open-ik lo pute nangtum ta skip along ber-ik non, nangtum skip along ber lo pute nangtum aphan ladak nang arjuji labang ke example lo. Nangtum kopi a-topic pensi labangso Facebook open ma labangso ap ta topic ateng le nangtum be, le nangtum dak amen abang tok-ik non. Neli example lo, labang ke neli Jamson pusi toklo de. Jamson pu toklo to nangtum labang next abang ber-ik non, next abang ber lo pute nangtum popular category nangtum kopi shopping ma mate music band ma mate product service ma lason topic lo nangtum ladak abang choose-ik non. Neli example alam personal blog abang nangtum choose-iklo. Pen ke nangtum next abang ber-ikpo. Next berlo pulote nangtum dak ako nangklang thuji. Labang ke nangtum jongsi website do pen ke Facebook website ave pute nangtum la abang ke nangtum la skip along ber-ik non. Nangtum jongsi website do pute nangtum labang ke isi alam lo nangtum YouTube account do pute bangso YouTube account a-link nangtum dak ber-ik non. Neli example alam lo neli YouTube link vang pute nangtum la YouTube along dam-ik non. Nangli men isi alam lo search-ik nangpo. Jeneba Jamson pu search lo pute nangtum labang Jamson pu dak chevangji. Nangtum la open-ik non, anpar ke la open lo pute nang labangso ladak abang share along ber-ik non. Anpar ke dak copy along berlo pute nangtum hadak masi chedam thuphe non. Ladak website along nangtum abang ladak abang paste-ik non, nangtum ladak abang nangcheklang lo nangli channel abang ke ladak, laso adungthu abang nangtum dak skip along berlo te, choklo neli abang nangtum aphan paklang klelo lasi skip along, neli YouTube channel do pusitame nangtum hala skip along nang just nangtum aphan paklang chot mate de, lasi skip along ber-ikpo. Skip along berlo pute nangtum aphan nangkarju ladak abang ke nangtum background photo bi ma bi ma, bangso background jongsi photo bi pute nangtum la add along ber-ik non. Gallery along dam-ikpo, upload photo along. Pen ke nangtum profile picture bi pute bangso profile picture pusitame personal blog along nangtum la add option do, labang add option along nangtum dak abang dam nangtum profile picture abang nangtum nangning hang link kopi si bi mata nangning hang lo lake nangtum a-link lo. Anpar ke nangtum la done along ber-ik non, lahai tanglap lo pute. Done along berlo pute nangtum ladak abang nang arjuji computer your page, lahai abang nanglo, lapen nangtum add button abang ber-ik non, nangtum add button abang ke nangtum dak abang ke nangtum baisono jongsi example alam lo mane jongsi nangtum message nangpi mane lason nangkarju ason son do pusitame WhatsApp along pusitame contact number si nangtum chipi-enji ma kopi mane le example alam lo dak message abang bidunpo. Nang dak abang create along ber-ik non. Dak abang message nangklanglo, get more message pu ladak abang nangklanglo. Nangtum kosonsi video upload ji ma labang video upload ji abang nangtum labang sitame nangtum la add invite along la nangtum la 10K follower pachok nangji pati di. La ke add invite along nangtum ber-ik non pen la dak nangtum abang ko-an ma nangtum ke-add ji add non ladak abang. Example lo ne dak invite lo. Invite pen ke nangtum ladak abang ke dak option abang ke nangtum labang ke. Sorry. Dak abangke nanglitum labangke kosonsi video upload ji ma, bangso video kepost ji pusitame nanglitum ladak abang bernon. Create a post along nangtum berlo pulote nanglitum video kopi a video a topic si nangtum dak upload ji ma, bangso video pusitame nanglitum dak dolo. Ko labangsi upload ji ma, example damlo neli dak upload po. Isi alam lo dak abang photo, example photo upload choklo. Photo upload lote nangtum dak abang la write something along nangtum abang la kopi a topic ma ladak abang nanglitum tok-ik ne, tok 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 rupa de, example nangtum paklang chot mati. Dak toklo pulote nangtum la post along bernon. Post along berlo pulote nangtum la lasonsi dopo yo, nangtum la page, Facebook a message nanglitum kepost apot abang ladak lasonsi dopo. Post along bernon nangtum. Dak abang nangcheklang-ikpo neli post apot abang. Lahenlo jo neli chek, neli post apotlo. Lasonsi nanglitum la easy pen nanglitum klem-ik me lasi. Neli channel jongsi, neli video jongsi kelang pen nanglitum langmesen pulote please pen neli channel abang subscribe tha pen ke like pitha lapen comment along pachini tha, kopisi nanglitum dak kachinine ason dolang ma lasi neli nangtum nangpachini aphan bor-iponpo lasi. To pini video abangke la-anchotlo lasi, next video abang itum pangcheng ponthu nang, next abangke mesen video nangvan puthulopo.